Mauliate ma amang pande nami, nga ialuhon tu Amanta Debata nuaeng pe alualuhon ma tu surusuruan na badia dohot Inanta Maria na badia asa didongani hami mangulahon ulaon na badia on. Alualuhon ma amang. Mauliate ma amang pande nami, nunga ialuhon tu angka na badia nuaeng pe alualuhon ma tu panggomgomi ni negaranta on, nang panggomgomi ni huta on, nang sude nang tahe situan na torop di angka sude angka undangan nami, adong angka na hurang lobi pangalaho nami, asa marpamuati nasida, alualuhon ma amang. Mauliate ma nuaeng pe amang, naeng padenggal tangan ma hami. Hata ni natuatua mandokkon marmula do na uli, marmula do na denggan, alani amang, asa mula nami ma gondang nami na uli on, baen ma amang gondang mulamula i. Mauliate ma amang pargonsi nami, nga dibaen hamu gondang mulamula i. Sianjur mulamula, Sianjur mula tompa. Parserahan ni na marlundu, parserahan na marroha, pangantaran ni angka anak dohot boru na pantas marroha. Naeng marpadenggal tangan ma hami marsomba tu Amanta Debata amang pargonsi nami, baen ma gondang somba i.